Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс ногӕй уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн фӕндаг ӕрӕхгӕдта. Ацӕуыны бар сын нӕй, уый та уый тыххӕй ӕмӕ боныхъӕды уавӕртӕ февзӕрдӕр сты. Уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕн байгом кодтой хъармгӕнӕн пункттӕ. Уавӕр хуыздӕр нӕу Транскамы дӕр. Райсомӕй дзы зӕйтӕ рацыдысты, фӕндаг асыгъдӕг кодтой ӕмӕ цалдӕр сахатмӕ байгом. Фӕлӕ райсом та куыд? Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Ацы хатт цӕгатирыстойнӕгтӕн сӕ фӕллад хӕхты суадзын нӕ рауайдзӕн. Боныхъӕды аххосӕй хӕдтулгӕтӕн Буронӕй дарддӕр ацӕуӕн нал ис, фӕндаг сӕхгӕдтой абон райсомӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ уый размӕ Транскамы 17 зӕйы рацӕуын кодтой. Фӕлӕ ма абон куыд сбӕрӕг ис, афтӕмӕй тӕссаг у ноджы 13 зӕйы рацӕуынӕй. Райсомӕй фондз сахаттыл зӕйтӕ рцыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты Буронӕй Рукъы тъунелы онгты. Ӕхгӕд ӕрцӕудзӕни фӕндаг ногӕй ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цалдӕр бон дӕр мауал байгом уа. Машинӕтӕ фӕстӕмӕ лагирӕй здахын райдыдтой, цӕмӕй хохы цъасы дӕргъвӕтин рад ма слӕууа. Ацы ӕртӕ бонмӕ боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдзӕн. Уардзӕн тыхджын мит. Уый тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ фӕндаг дӕр цалдӕр бонмӕ уа ӕхгӕд. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сӕхи цӕттӕйӕ дарынц. Мит бирӕ ныууарди, ӕмӕ зӕйтӕ цӕуынц. Ныртӕккӕйы рӕстӕг Северо-Кавказский противолавинный службӕ комы кусынц, ӕхсынц, мит кӕм ӕрӕмбырд, уыцы бынӕтты. Транскамы ныртӕккӕ дӕр уары мит. Сӕрмагонд службӕтӕ архайынц фӕндаг ныссыгъдӕг кӕныныл. Сӕ цӕст дардзысты фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадмӕ. Гогаты Марат, Гӕтӕгты Сабинӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.